Dwi ar stondin Merched y Wawr yn Neuadd De Morgannwg, Mwynder Maldwyn, mae blas y Sir Nawdd a Merched y Wawr. Y Sir Nawdd wedi bod yn brysur iawn yn addurno. Dwi'n cael cwmni'r Llywydd, Sandra fan hyn, ar Llywydd, Meirwen. Sandra, pryd byddwch chi'n trosglwyddo'r awena rwan ta i Meirwen fan hyn? Wel, wy'n falch i ddweud, mae'n rhyw cyfnod i yn dod i ben ar ddiwedd y mis, ond mae'r seremoni trosglwyddo yn digwydd ar lwyfan y Brifwyl yng Nghaerdydd. Ie, ond ydych chi wedi cael amser, dwi'n falch i ddeud, fel sydd chi'n... Mae wedi bod yn gyfnod prysur, mae'n siŵr yn dydi, ac yn lot o gyfrifoldeb ac yn y blaen, ond ydych chi wedi mwynhau, mae'n siŵr? Dwi wedi mwynhau, yn anffodus, dwi wedi bod yn dioddau canser yn ystod yng nghyfnod i, ond wedi goroesi yn iawn nawr. Felly dwi wedi colli ambell i beth, a mae Meirwen wedi bod yn sefyll yn y lle. So mae wedi gweithredu, wedi gwneud prentisiaeth yn barod ar y degau. Mae'n hyfryd o'ch gweld, chi'n edrych yn dda iawn, Sandra? Yn dda iawn, diolch i'r gwasanaeth iechyd, popeth yn iawn nawr. A mae rhywun jyst yn mwynhau cwmni ar holl weithgareddau gwahanol i ni'n wneud. Wel, da chi'n gwneud bob math o bethau. Mae'r stondin yn edrych yn hardd iawn, a mae'r merched, mae'n gwaith llawn i'w weld ar y muriad, ydy? Ydy. Merched Maldwyn yn ferched talentog iawn. Wel, dwi wedi gweud, mae merched talentog iawn dyn ni drwy Gymru, gyfan fyddoch chi. Ydych chi wedi bod yn nodi chi y bleidlais? Mae'n ganrif ers ydych chi'n sôn am y gwasanaeth iechyd. Mae'n gymaint o bethau i'w nodi eleni, yn does? Wel, ar gyfer hwnna, bydd angen i'r camerau ddychwelyd at Merched y Wawr a gweld beth fydd gyda ni ar y gweill yn adeilad y Pierhead, fyna byddwn ni, ar gyfer Steddfod Caerdydd. Fyna mae'ch cartre chi? Fyna mae'ch cartre ni, lan loft fyna. O'r gorau. Rwan ta, mae yna garreg wylltir arall i'w nodi fan hyn, sef eich cylchgrawn chi, cylchgrawn y Wawr, rhif 200. Ie, mae'r cylchgrawn wedi, i ni'n cyhoeddi 4 gwaith y flwyddyn, ac yn ni'n falch iawn o wedi dathlu ar fair cyntaf cyhoeddi'r 200 rhifyn. Felly pwy sy'n gyfrifol am hwn ta? Wel, gwirfoddolwyn mewn gwirionedd. Ie, wir? Ie. Achos mae ddiwig o'n dda, dydy mae'n edrych yn dda. Catrin Stevens nath olygu hwn i ni, y gyfrol arbennig yma ar gyfer y 200. A gafon ni rhywun sydd yn aelod efo ni i wneud y clawr. Rwan ta, ar y bwrdd, gan i fynd draw i fanna ta, achos mae yna gopia hanesyddol o'r Wawr dros y blynyddoedd fan hyn, does? Beth sydd gyda ni fyma ta? Wel, da ni'n mynd yn amrywiol o fan hyn. Wedyn mae dathlu y Wawr oedd yn dathlu'r hanner cant. Mae hwnnw wedi mynd yn dda. Wedyn mae ganddo ni wahanol luniau ar o bob un clawr i ddenu. A mae bob un o'r copia yma i chi roi allan heddiw ar y cyfryna am ddim iddyn nhw alw mae'n gweld ni. A hefyd paned a chroeso Merched y Wawr i ni yma. Be ydych gobeithio'n chi pan ddewch chi yn Llywydd? Mae pob Llywydd yn gadael i stamp ar ei gyfnod ei hun, yn dydi? Ei chyfnod hun yn hytrach. Y gobaith sydd gen i ydy cynyddu'r aelodaeth o bob oed drwy Gymru. Mae hynny'n bwysig i ni gario ymlaen a cario'r gwaith da gafon ni sylfaenu yn y parc. Wel, 51 o flynyddoedd yn ôl bellach. Mae hynny'n bwysig. A merched yn y flwyddyn, fel da chi wedi sôn yn gynharach dia, blwyddyn bleidlais i rai merchaid dechrau'r flwyddyn. Mae hynny'n bwysig bod llais merched yn dod at ei gilydd trwy Gymru ac yn cryfhau y sos achos teilwng i ni gefnogi, boed yn iaith neu bethau felly. Dyna beth i gwir mudiad Merched y Wawr, hyrwyddo'r iaith. Mae pob dymuniad da i chi hefyd ar y Llywyddiaeth. Diolch i chi, Sandra. A mae mor hyfryd eich gweld chi'n edrych mor dda. A dwi'n siŵr i mi gael bod yn chi, i ni gael rhyw banna bach falle cyn i ni ddiflannu. Nawn ni hynny. Dewch chi gael paned. Does dim un gwell i gael nesau draw at y WI i fan y munud yna. I gadw'r ddesgyl yma stad. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni'n pigo draw at Daith a Lila rwan.